Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Niluh Madiani Astari. Di sini saya akan menyampaikan materi tentang etika batuk yang benar serta mencuci tangan. Baiklah, kita mulai saja. Tahukah kamu, saat kamu sedang batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan melalui cairan maupun udara yang berasal dari dalam tubuh kamu dan dapat menyebarkan ke orang lain. Tapi kamu tidak usah khawatir, kita dapat mencegahnya dengan cara yang pertama, kamu bisa menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung saat kamu batuk atau bersin. Yang kedua, kamu juga dapat menggunakan lengan bagian dalam untuk menutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin. Dan yang ketiga, kamu juga dapat menggunakan masker untuk menutup mulut dan hidung saat kamu bersin. Lalu segeralah mencuci tangan di air mengalir dengan menggunakan sabun atau bisa juga menggunakan cairan antiseptik atau alkohol. Perlu diingat, jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dan dengan menjalankan etika batuk ini, kamu dapat membantu mengendalikan infeksi virus di sekitar kita. Di samping itu, saya juga akan menjelaskan tentang cara mencuci tangan yang benar. Baik, langsung saja. Mencuci tangan adalah tindakan sanitasi yang membersihkan tangan dan jari jemari menggunakan air mengalir dan sabun. Bisa juga menggunakan cairan antiseptik lainnya. Tujuan dari mencuci tangan yaitu untuk menjaga kebersihan serta upaya pencegahan berbagai penyakit. Kapan sih waktu tepat untuk kita mencuci tangan? Nah, ada beberapa waktu yang tepat untuk kita mencuci tangan. Yang pertama, sebelum dan setelah kita makan. Yang kedua, setelah dari toilet. Yang ketiga, saat kita mandi. Yang keempat, setelah kita batuk atau bersin. Yang kelima, setelah kita menyentuh sampah. Yang keenam, setelah kita memegang gadget atau alat elektronik lainnya. Yang ketujuh, itu sebelum dan sesudah kita merawat orang sakit. Yang kedelapan, setelah dan sebelum kita merawat anak. Nah, jadi sesuai anjuran WHO juga, ada 6 langkah cara mencuci tangan, 4 langkah 4 kali gerakan pada setiap langkahnya, dan proses cuci tangan 40-60 detik menggunakan sabun dan air mengalir. Untuk mencuci tangan menggunakan hand sanitizer dengan langkah gerakan lebih cepat 20-30 detik. Nah, jadi kita mulai saja gerakan untuk mencuci tangan yang benar. Yang pertama, basuh tangan dengan menggunakan air mengalir, lalu isikan dengan sabun. Setelah itu, usap meratakan sabun 1, 2, 3, 4. Setelah itu punggung jari 1, 2, 3, 4. Sebaliknya 1, 2, 3, 4. Punggung telapak tangan 1, 2, 3, 4. Setelah itu dikunci 1, 2, 3, 4. Nah, tangan ini menggerakkan dan mengunci tangan jempol. 1, 2, 3, 4. Lagi 1, 2, 3, 4. Kuncupkan jari-jari tangan kanan dan putar-putar di telapak tangan kiri. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lalu basuh dengan air mengalir. Sekian presentasi dari saya tentang etika batuk dan mencuci tangan yang benar. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.